ga'naaiv horngz nyei maa yaac namx ndung aengx butv ndin caux jienv. Nyei domh nauz nyei dorn yaac butv ndin. Aengx nzunc haaix nyei i dauh youh diex yaac daaih namx ndung daaih. Mbuo ziangh biauv mienh kungx ga'naaiv namx ndung hnangv. Yie gorngv taux se weic zuqc yie mbuo biauv zong mienh naaic, dingc haaix mbuo daaih mv hiuv duqv nor, mbuo daaih aengx zaangc mbuo ga'naaiv namx ndung aqv. Hnangv nor caux yie mbuo ziangh biauv namx ndung, yie ganh yaac mangc jienv daaih aengx butv ndin aqv, weic zuqc wuov zanc wuov yie buonc njormh liuz, njiec qaqv lorz ziex nyungc daaih tengx, sipv mienv haaix nyungc maiv tengx. Liuz nzunc haaix nor yie cingx daaih nqa'haav ziouc gorngv aengx maaih dieh nyungc baengc daaih zorpc jienv yie cingx sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh liuz yie cingx daaih nduov nyei gorngv, cuotv gorngv meih gengh zien maaih zien lingh singx nyei nyungc zorc nyei baengc liuz haih mbuox deic-bung lungh ndiev mienh zoux zingh ginx, dongh wuov qiemx zuqc wuov deix, dongh wuov nyei gorngv meih daaih mv zorc nor, yie daaih gorngv mbuox Tin-Hungh aac, meih daaih mv zien lorqc, sienx Yesu naaic mv zien nor, yie cingx hnangv naaiv heuc, dorng lungh dorng ndau nyei heuc liuz cingx daaih ninh cingx zorc nyei baengc longx mingh. Aengx bueix duqv njormh daaih liuz nyei baengc yaac longx mingh liuz, yie naaic yie cingx gorngv yie zoux zingh ginx nyei jauv hnangv. Diex yie daaih se tov zuiz, yie gorngv nyei waac naaic yaac nduov yie maiv haih gorngv, mv maaih paaiv mengh. Tov mienh muoz cien-ceqv guangc nyei zuiz bun lungh ndiev naaiv haaix dauh sienx hnyouv baac mbuo, ziouc mbuo yaac maaih mienh sienx jiem yiem, maaih mienh sienx Tin-Hungh, mienh sienx loz-hnoi mbuo, loz-hnoi zong-zei jauv daaih, maaih mienh ih zanc mingh sienx siang maaih camv nyungc nyei. Liuz tov mbuo lomh nzoih zoux mienh zoux muoz naaiv lungh ndiev, nduov nyei aengx juangc yiem juangc nyanc laanh tengx laanh. Da'faanh mbuo lorz duqv baengh orn naaiv nyungc gunv lorz, da'faanh mbuo haiz sienx naaiv nyungc gunv maaih njien-youh nyei gunv sienx jienv mingh. Yie mbuo seix zeiv jomc gau benx nie mi'aqv. Yie cingx gorngv taux deix zingh ginx nyei jauv bun mienh muoz cien-ceqv. Ih hnoi yiem naaiv mbuo mienh nyei jauv-zaanh hnyangx zih hlaax 17 aqv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Oroville laangz, duqv maaih ziangh hoc gorngv deix waac an naaiv YouTube fai Facebook buangh taux lungh ndiev mienh muoz-doic. Hnamv daaih mbuo se dauh dauh longx nyei. Yie mv baac se longx nyei, yiem Oroville se dauh dauh hmuangx doic se longx nyei. Ih hnoi gorngv waac naaiv se mv maaih haaix nyungc lorqc. Gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei naaiv deic-bung, taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih buoqc zaangc Yesu caux buoqc zaangc ong-taaix nyei jauv. Buatc mienh camv loz-hnoi gorngv mienh zoqc mienh jaaix, janx camv janx fih daix nor. Ih zanc buatc mbuo mienh zoqc gau naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv baac buatc nduov maaih i diuc buoqc zaangc nyei jauv daaih mv fih hnangv. Daaih liuz caeqv nzaanx, muoz-doic yaac caeqv nzaanx, juangc zong juangc zouv mienh caeqv nzaanx nzengc. Liuz nor, gorngv deix daaih bun muoz-doic mbuo gorngv waac naaiv se daaih, ih hnoi naaiv se janx nyei nduov เดือน 2 วันที่ 26, 2024 hnyangx, yie nyei ziangh hoc, nduov, 10 norm ziangh hoc 45 aqv. Maiv gorngv yaac maiv hiuv oc. Nduov, hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx, hlaax jiex hlaax, ziangh hoc jiex ziangh hoc, mv zuov mbuo. Daaih liuz gorngv deix waac, gorngv waac naaiv se yie daaih mv weic haaix diuc yie dau taux nduov cengx luangh nyei waac. Haiz ninh nduov gorngv daaih, mbuo yietc zungv muangx ninh nyei waac se nduov muangx taux yie mbuo nyei waac. Yie mbuo waac naaiv yie dau ninh se mienh loz-hnoi mienh oix gorngv heuc, mbuo gorngv mienh naaiv heuc mv duqv gorngv mbuox, gorngv mbuox zuqc mienh zuoqc oc. Yie dau deix cengx luangh nyei waac, maiv gorngv mbuox, daaih zuqc nqenx ciang yiem nduov Faatv Guoqv deic-bung cuotv yietc donx. Liuz yie yaac nduov daaih mv gorngv nyungc. Haaix dauh daaih dongh ih zanc naaiv nduov gorngv tov zuiz naaiv, naaiv daaih mv joux waac tov liuz hnangv jangx mi'aqv. Liuz zien mbuo mienh naaiv, yie naaiv seix zaangc naaiv gorngv waac naaiv zuqc gorngv duqv, bun duqv baengh, gorngv duqv maaih deix laangc fim, mv duqv ba'laqc gorngv daaih mbuo buoqc zaangc nyei jauv ba'laqc biopv cung. Da'yietv naaiv cengx luangh gorngv mbuo mienh zaangc ong-taaix jauv naaiv se เดือน หนึ่ง วันที่ 23, 2024 wuov hnyangx, norm leiz-baaix, jangx mv nangc duqv dingc hnoi, duqv buatc meih gorngv cuotv daaih liuz, haiz gorngv daaih mv baengh liuz dau, dau liuz, nqenx ziangh hemx liuz yie ih zanc aengx daux nqaang daaih faan deix a'naaiv bun mienh muoz-doic nqa'haav hingv gorngv nduov zaangc ong-taaix mienh se mv duqv ba'laqc faix hnyouv cung. Naaiv nduov cengx luangh naaiv ba'laqc gorngv daaih nduov mbuo mv hiuv nor laaic duqv gengh zien haic orqc. Ninh gorngv mbuo, ninh yiem naaiv seix zaangc naaiv mingh gau Janx-Kaeqv deic-bung, zuotc duqv zien aqv. Daaih sipv mienv naaic mbuo mienh sipv ong-taaix naaic se sorc sorc hnangv. Mbuo ganh nyei waac maiv gorngv nor. Ninh gorngv, gorngv gau nduov Janx-Kaeqv deic-bung, Janx benx ndongc haaix aqv, mbuo mienh yaac jomc. Mbuo mienh naaiv zaangc mienv naaiv se zaangc dorngc. Yie haiz hnamv zuqc gorngv naaic se zien mv zeiz zien waac. Ninh mingh Janx-Kaeqv deic-bung hoqc nyei daaih zunh daaih nyei haiz kungx gorqv-baeqc nduov mienh hnangv. Yie mingh zimh daaih zunh daaih naaiv Janx-Kaeqv nduov fungx daaih nyei sou, naaiv nduov ziex buonv Bienh Hungh nyei sou, mv buonv yaac nduov Bienh Hungh nyei sou, haaix norm hnyangx haaix norm Bienh Hungh cuotv seix haaix zoux haaix nyungc, haiz naaiv deix naaiv yietc zungv yiem Zong Guoqv dorh daaih, ninh bun daaih nyei sou, gorngv daaih ziex joux nduov longc duqv zuqc haic. Aengx caux doqc mbuo mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv zuqc doqc Porv Liv, 天下文章 Porv Liv Minh 时间 Cuonh Baaux Zong Ciau Cin, Maanc Dic 在 New York, 大理 Zong 天下, 大理 Cuonh 天下, 大陆 Zong Hin Hin orqc. Caux mv buonv naaiv 真光, 史实原文, 唯陆尊尊, 四选真光, 多简多文, 观今勿见古, 物古不称今 naaiv orqc. Mv deix i buonv sou naaiv hnangv cengx luangh meih hoqc, hoqc mv zien, hoqc duqv zien hoqc nzengc mv deix i buonv sou nor, gorngv waac maiv ziqc zuiz mienh orqc. Gorngv bun mienh lunx mienh duqv hiuv. Meih gorngv taux mbuo zaangc dorngc, dorh mienh daic mingh, dorh mingh biopv jiouv haav, njang hnoi aengx dorh daaih zaangc, dorh jiex daic daaih zaangc aqv. Nduov heuc mv duqv zoux naaic dorngc. Zien nduov meih zuqc hiuv duqv zien nyei. Mienh haaix dauh yaac sienx Yesu yaac dorh mingh juangc norm bai heuc biopv, daic zaangc ong-taaix mienh yaac daic mingh dorh norm dorngx biopv. Mv maaih haaix dauh gengh mangc jienv faaux lungh hiepv hiepv nyei. Mv maaih haaix dauh gengh yiem dingc ndau-ndiev yietc liuz naaic, haaix dauh yaac mv buatc. Ba'laqc gorngv daaih mv zien orqc. Liuz mbuo hnamv zuqc gorngv nduov ba'laqc gorngv daaih jiex ndaangc cung biopv cun yie mbuo zaangc ong-taaix nyei mienh mingh. Liuz yie mbuo, yie haiz hnyouv nduov mv longx, hnamv zuqc gorngv yie mbuo dengv bieiv zoux naaiv deix nyei gorn se daaih yaac weic laaix mbuo mienh naaiv deic-bung daaih maaih mienh haih zuotc duqv, maaih mienh zuotc mv duqv. Yie mbuo se guei zoih gorx caux saeng-fin gorx caux Tommy ninh mbuo jienv dangc gorngv zoux mbuo Iu-Mienh cien-ceqv gorn daaih liuz zorqv leiz ih daqv ninh zoux nduov chair, yie zoux co-chair, se gorngv gunv taux naaiv mbuo zong-zei hiaangx heh nyei jauv, zoux mbuo haaix zuqc hnangv haaix nor, haih nzipc duqv ga'njie leiz-nyeic, haiz mingh nqa'haav hingv. Liuz yie se dau Ceng Luangh nyei waac, dau liuz cingx daaih zuqc nqenx ciang hemx yie. Ih hnoi mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mangc taux yie gorngv deix waac, yie gorngv baengh fim waac fai maiv baengh fim, gorngv daaih maaih ziqc zuiz Ceng Luangh nyei, mv baac se weic laaix ninh gorngv waac daaih ba'laqc biopv cung yie mbuo zaangc ong-taaix nyei mienh naaiv. Mbuo daic mingh naaiv, dorh mingh naaiv, mienh naaiv maaih faam-buon wuonh, maaih buon nduov hieh mienv daaih zorqv ninh nduov nzuonx seix nor ziangh hoc ninh heuc, ninh ndortv ndau ziangh hoc naaic, hnangv haaix nor liuz, nduov m'buon wuonh naaic oix zuqc zunh guangc mingh liuz cingx daaih bu hungx dorn cingx daaih mv maaih haaix nyungc. Douc sai jaa zeiv nyei mienh ni, douc guaax cieqv fing nyei mienh, dorh mingh biopv jienv zungv corc se nduov mv bun lauh. Daaih yie biopv jienv hnangv zungv maaih 30 naaic ti, norm ziangh hoc oix zuqc ziux nzuonx daaih lingh wuonh dorh daaih zaangc. Mbuo lingh wuonh naaiv maaih buon fungx mingh yangh ziou zaangc dongc, tengx ninh nduov pai lingh nduov pai deic ceix ninh nyei jiem-dorngh waac oqv bun ninh yiem wuov zeix ngongh zeix maaz, bun ninh yiem wuov yangh ziou zaangc dongc. Aengx maaih buon aengx dorh daaih zaangc, zaangc jienv mbuo jiepv sic gorngv nduov, wuov maaih haaix nyungc ni, nduov haeqv mbuo mangc jienv mangc อุบัติเหตุ, mangc jienv accident aqv, mv duqv maengc cuotv nor mbuo ziouc jangx taux gorngv, ong-taaix tengx oc nor fai liuz hnyouv yiem hnamv zuqc hnangv. Liuz daaih maaih deix se daaih tengx duqv nyei orqc. Liuz ba'laqc gorngv cung nduiv jaax mienh zoux dorngc jauv, haaix nyungc jauv mv zien nyei jauv, mienh gorngv daaih ba'laqc hnangv cung mingh liuz, fu'jueiv mienh nduov zuotc haih nza'heix haih nqa'haav hingv mv maaih nzipc zong-zei hiaangx hec jauv orqc. Meih gorngv daaih nyei waac naaiv, mv maaih yie mbuo funx daaih maiv joux zien. Haaix jouv yaac gorngv daaih, ziux wuov yie mbuo mv dau meih nor, meih ei meih nyei waac nor, meih se gorngv bun meih muoz-doic lorqc, mv baac meih fungx duqv faaux Facebook daaih naaiv lungh ndiev mienh duqv haiz nzengc aqv. Ba'laqc nduov gorngv daaih mv zien. Liuz yie mbuo zuqc gorngv mengh bun zeiv-fun nqa'haav hingv, gorngv buoqc zaangc taaix jauv se mv zeiz gorngv la'guaih zoux orqc. Zien zaangc ong-taaix daaih naaiv, loz-hnoi ninh mbuo yaac mv gorngv nduov haaix norm hnoi haaix norm hnyangx, nduov Bienh Hungh cuotv seix fai naaic yaac mv gorngv. Mv baac lauh haic aqv. Nduov mbuo maaih ziex nyungc, mbuo maaih mienh nyei nzaangc naaiv, Janx-Kaeqv nzaangc naaiv dorh daaih aux duqv buo nyungc. Maaih nzunc gorngv yinh, maaih nzunc gorngv nyaanh, maaih nzunc gorngv nyienh. Yietc norm nzaangc naaiv zoux duqv buo nyungc, buo nyungc. Mbuo zuotc duqv longx daaih naaiv zoux duqv, zunh duqv zien nyei, gorngv waac gorngv zien. Wuov Saan Su ei Hinc Zaaix Su Korv Iv, mbuo oix gorngv haaix joux waac ziqc zuiz mienh naaiv, oix gorngv hnamv buo nzunc daaih duqv manc cingx daaih gorngv. Mv gaengh hnamv duqv buo nzunc nor, gorngv daaih haih nduov biopv zuqc mienh. Ih zanc naaiv meih gorngv deix waac naaiv, yie mbuo hnamv zuqc gorngv ba'laqc biopv zuqc yie mbuo zaangc ong-taaix mienh. Meih gorngv daaih, yie yaac liemh zeih gorngv maiv nzengc, nduov gorngv nzengc daaih nyutc zeiv ndaauv oc. Gorngv duqv dien, gorngv taux bun meih norm cuotv nyei mienh, haaix dauh yiem meih norm cuotv nor, mangc gaax haaix dauh siang lunx wuov deix, ninh mbuo bun mbuo zoux pastor aqv. Meih lueic mv zoux aqv. Meih zoux pastor naaic, zoux daaih ba'laqc qi cun yie mbuo zaangc ong-taaix mienh mingh oc. Liuz meih gorngv naaic mv maaih zien waac. Meih gorngv daaih nyei jauv naaiv nyungc-nyungc haaix dauh yaac hnamv zuqc gorngv qunv nyei buoqc qiex muonh zinh noic, tengx miuc-fangv qiex hanc sing wuonh oc. Gorngv daaih nduov, mbuo mienh naaiv jangc dorn zoux haaix nyungc yaac zuqc gorngv zien nyei waac, zunh doz yaac zunh zien nyei, mv duqv zunh jaav. Naaiv Yesu cuotv seix naaiv, 47 hnyangx ninh cuotv seix daaih. Liuz Janx zunh daaih naaiv waac ninh mbuo zunh duqv zien nyei. Hnangv meih gorngv nor, yie mbuo zuqc zaangc mienv naaiv zunh mv zien nor. Zien mbuo dorh daaih daux gaux, meih dorh daaih daux gaux mv deix waac naaiv yietc deix yaac kungx dorh Aa^gitv waac, yangh yinh nyei waac daaih faan benx mbuo mienh nyei waac oc. Zien mbuo mienh waac loz-hnoi naaic mv maaih. Meih yaac zeiz mv duqv gorngv zien nyei waac. Yie mbuo yaac zuotc Janx-Kaeqv nyei mv baac se daaih aaux duqv buo nyungc. Meih zuotc Aa^me^li^gaa nyei daaih nziex aaux mv duqv buo nyungc. Liuz mbuo haaix dauh yiem norm church liuz nor, zoux pastor aqv, tiuv cuotv ninh. Ninh naaiv dunx mv duqv mienv. Meih dunx mienv naaiv mv hec dunx. Yie mbuo hnamv daaih yaac ba'laqc zoux waaic cung, daaih mienh nyei aa daa naaiv daaih mv duqv. Mienv nyei aa daa naaic maaih 30 dauh 40 dauh, meih zorqv ninh mbuo jaa-fin-daan buov guangc mingh, ziang naaic ninh mbuo ziang naaic yietc nyungc mv maaih nyanc aqv. Beiv meih yaac mienh zorqv meih nyanc hopv jauv, zorqv mingh m'zing coqv maengh liuz nor meih yaac mv maaih oc. Liuz meih nyanc hnaangx, meih yaac mv duqv nyanc, mv duqv nyanc. Ih zanc naaiv dorh dorngx yie, meih dunx mienh nyei mienv naaic, dorh dorngx hnangv nor, dunx duqv buo buonc, biei buonc nor maaih buonc, ninh mbuo mienv henv nyei nor, meih dunx mv ndutv aqv. Yie gorngv deix jiez gorn waaic naaiv liuz, liuz deix yaac yie gorngv duqv camv nyei yiem da'mueiz. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv se gorngv daaih ziqc zuiz mbuo mienh muoz-doic nyei, dongh wuov sienx Yesu zaangc horngh yaac mv gorngv mbuo, da'faanh mbuo buoqc zaangc nyei jauv gunv buoqc zaangc, haaix nyungc yaac nduov mv duqv ki mienh longx. Mbuo daux gaux yietc hnoi daux gaux mbu'ziex nzunc yaac nduov tengx mbuo. Yie mbuo yietc hnoi nduov mbu'ziex nzunc yaac hnamv taux mienv, nduov mienv tengx yie mbuo nyei. Nduov gorngv deix jiez gorn waac jienv naaiv, naaiv mingh aengx mingh muangx da'borqv aengx mingh wuov douc oc. Laengz zingh camv. O, ih hnoi yie daaih gorngv deix waac daaih buangh mienh muoz-doic yietc zungv Iu-Mienh cien-ceqv yiem naaiv lungh ndiev. Yie nyei mbuox se heuc Ih Daqv. Yie Leiz Mienh, Leiz Ih Daqv yiem San Francisco, California, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv se Janx nyei faah hlaax 2 hoc, 2024 hnyangx. Mbuo mienh nyei se japc zaanh hnyangx, zih hlaax 22. Gorngv deix waac daaih buangh mienh muoz-doic, maiv weic haaix diuc. Weic laaix mba'hnoi haiz camv dauh mienh gorngv mbuox yie, gorngv m'dauh Zeuz Ceng Luangh gorngv deix waac mv yaauc bun mbuo buoqc zaangc ong-taaix nyei mienh, gorngv camv nyungc nyei. Liuz, yie ganh nor yie mv duqv haiz, mv baac haiz camv dauh gorngv ninh duqv haiz meih nyei waac. Nyei youz haic ih zoih ninh yaac gorngv duqv haiz meih nyei waac nyei. Caux wuov ndau wuov Faan Njiec Yunh Gueix yiem Oroville wuov, aengx caux nyei wuov Saeng-Daqv, wuov Saeng-Fin gorngv dorngc, Bienh Saeng-Fin yiem Sacramento, ninh yaac gorngv duqv haiz meih gorngv nyei waac. Yie se bieqc daaih gorngv deix a'naaiv bun mienh muoz-doic. Mbuo Iu-Mienh mv gunv sienx haaix nyungc, zaangc haaix nyungc, buoqc zaangc nyei jauv, nyungc-nyungc yaac maaih nyungc-nyungc jauv nyei longx nyei. Gorqv-mienh zaangc gorqv-mienh nyei, haaix dauh eix duqv haaix nyungc, haiz haaix nyungc tengx duqv mbuo, mv fai haiz haaix diuc jauv mbuo eix duqv, buoqc zaangc, mbuo zaangc wuov diuc, mbuo sienx wuov diuc, mbuo mv dungx mingh daanh dieh dauh nyei, dongh wuov mienh mv caux mbuo dongh diuc jauv mingh gorngv mienh sienx mv diuc, dieh diuc naaiv dorngc jauv m'deix waac, tov mbuo mienh muoz-doic mv dungx gorngv hnangv Ceng Luangh nor. Buoqc zaangc nyei jauv maaih Si Tien Yiu Lai Fuc, mv deix naaiv doh mienh, jiex daaih maaih mbuo zaangc ong-taaix nyei, wuov nyei wuov, zaangc faix nyei se zaangc mbuo jaa-fin, Jaa-fin ong yiem mbuo mbu'ziex doic maaih, maaih deix zaangc taux 18 doic, maaih deix zaangc taux 14, 15 doic. Mv deix naaiv zaangc jaa-fin. Mv baac zaangc hlo nyei liemh zuqc zong, haengh fei, faam-cing zaangc nzoih mv deix naaiv zaangc taux doh mienh, maaih ziex dauh fuc nyei mienh, doh mienh. Se gorngv mbuo jiex zipv jiex wuic nor, zaangc taux mv deix mienh, mv deix mienv nyei mienh yietc zungv zungv cingv daaih, mbuo tengx mbuo jiex zipv jiex wuic nyei. Mv zeiz zaangc taux mv deix zaangc jaa-fin hnangv nor se zaangc mbuo gorngv haaix daanh baeng nor, se mv zuqc cingv, mv cingv taux mv deix. Nyungc-nyungc zungv mbuo daaih, mbuo nyei wuov maaih gorn maaih baengx nyei. Mbuo sienx naaiv ong-taaix nyei mienh se mv zeiz ih zanc sienx daaih. Loz-hnoi mbu'ziex doic sienx daaih mbuo yaac mv hiuv aqv, ziex cin doic mbuo mv hiuv. Liuz ninh gorngv mv dorh cengx luangh gorngv mv deix waac, mbuo yietc zungv zaangc ong-taaix mienh mv dungx faix hnyouv, dauh dauh gunv sienx jienv mbuo nyei mingh. Ninh gorngv taux mbuo mienh cengx luangh gorngv taux ninh gorngv nyei waac se dongh naaiv Janx nyei 2024 hnyangx naaiv zih hlaax, Janx nyei zih hlaax 20 dauh mv buov dorngx, 20 mbu'ziex laaic mv bei yie duqv haiz ninh mbuo gorngv daaih. Liuz ninh gorngv taux mbuo mienh fu'jueiv faix, sieqv-dorn, 15 luoqc hnyangx mienh nziaauc dorn, meih lapv mv dauh jien-nongc, lapv mv dauh jien-nongc daaih gapv jienv daaih, nduov aengx yungz duqv fu'jueiv daaih, hngongx yaac aengx faix yaac aengx hngongx nor. Mv baac mv hiuv duqv mbenc mv dauh cengx luangh zoux youz yaac mv bei, zoux gorx mv bei, duqv ninh mingh haaix hoqc daaih, mingh haaix norm college, haaix norm university hoqc daaih. Yie yaac mv zeiz doqc sou hlang nyei mienh, mv baac yie naaic camv dauh Janx, ninh mbuo doqc sou hlang nyei mienh, doqc taux science nyei mienh, ninh mbuo gorngv mv haiz jiex nor, mv haiz jiex naaic nor. Zunv dauh cengx luangh ninh yaac haiz hoqc daaih mv bei. Aengx jiex daaih ninh gorngv taux mbuo zaangc ong-taaix nyei mienh, mienh nzuonx seix daic mingh dorh jiex daic mingh biopv jienv, aengx ziouc aengx heuc nzuonx daaih zaangc, naaic se zaangc janx-daic nor. Mv bei yaac mbuo zaangc ong-taaix mienh mv duqv faix hnyouv. Nduov mbuo zeiv-fun zeiv-faqv haaix dauh zeiz dongh mbuo dongh hiuv duqv wuov deix, hiuv duqv longx nyei, dongh hiuv duqv wuov deix mv duqv ba'laqc sienx cun ninh gorngv naaic. Mbuo janx-daic daic mingh mbuo aengx heuc nzuonx daaih, nduov zaangc mv deix naaiv se ninh nyei lingh wuonh, dongh wuov cui mienh, dongh buv mienh, dongh hoc mienh wuov, mbuo mienh maaih 37000 mbaeqv daic mingh mbuo daaih, nduov tengx ninh caeqv cong-mienv, nduov gan ninh wuov deix cong-mienv, mv benx wuov mbuo cingx ninh zoux dangh caeqv jaiv mbuo caeqv guangc mv deix. Liuz mbuo ziouc zuqc daaih zaangc buov hung wuov deix, dongh wuov lingh wuonh cui mienh buv mienh wuov mv deix, aengx caux beiv hnangv taux Tin-Hungh. Yaac ninh gorngv maaih Tin-Hungh haih faaux lungh daic mingh se benx doz. Naaic yaac daaih dongh naaic fih hnangv nyei. Meih zaangc Tin-Hungh yaac mv zeiz ziux wuov gorngv zaangc ong-taaix nyei zaangc janx-daic nor, zaangc Tin-Hungh naaic mv baac daaih zaangc janx-daic, naaic mv baac ninh daaih daic mi'aqv. Mbuo beiv hnangv Tin-Hungh mbuo dorh wuov ndau wuov ziepc nzaangc jaax daaih ndiux jienv la'kuotv. Naaic mv baac weic janx-daic mbungv daaih ndiux la'kuotv. Se gorngv beiv taux mbuo zaangc mienv nyei, zaangc wuov ong-taaix nyei gorngv zaangc janx-daic nor, ninh mbuo ndiux naaic mv baac mv deix naaic ziouc weic deix janx-daic mbungv. Mbuo ndiux naaic, yie sienx gorngv mbuo nduov ndiux ninh nyei lingh wuonh, ninh nyei Tin-Hungh haih tengx mbuo, mbuo se ndiux ninh lingh wuonh. Mbuo zaangc ong-taaix nyei yaac mbuo daic mingh, mbuo zoux wuov dorh sin-sei dorh mingh biopv jienv, mbuo aengx heuc ninh nyei lingh wuonh nzuonx daaih zaangc mbuo hungh wuov deix wuov yaac ninh nyei lingh wuonh dongh cui mienh wuov deix. Yie sienx duqv hnangv nor. Mbuo mv dungx sienx gorngv wuov ndau mv dorh cengx luangh gorngv mv deix waac naaiv zuqc aqv. Naaiv mbuo longx, nduov hnamv longx deix. Se yie gorngv deix a'naaiv longc duqv zuqc mv zuqc, ziqc zuiz zuqc lungh ndiev mienh, meih mbuo se guangc nqoi oc. Njien-youh baengh orn yietc zuangx Iu-Mienh muoz-doic. Yie Leiz Yauh Cong ih hnoi naaiv faam njiec ninh gorngv heuc yie daaih caux ninh gorngv deix waac buangh taux mbuo yietc lungh ndiev mienh. Yaac lorz mv buatc kuv waac. fih ndaangc bun meih mbuo yietc zungv yie maiv haiz waac-gorn cengx luangh gorngv nyei waac yie yaac maiv duqv haiz. Yie haiz dongh ninh tov zuiz naaiv deix, ninh dorh wuov gorngv ninh nyei ong yaac normh ndung, ninh nyei haaix dauh yaac ninh nyei normh ndung benx ga'naaiv hngongx, dorh naaic daaih apologize. Zuqc nyei, meih apologize, meih gorngv naaic, yie mv haiz meih waac-gorn, meih se weic nyiemc dorngc wuov dauh. Gorngv dorngc bun mienh camv, meih cingx tov zuiz. Hnangv maaih deix mienh wuov nduqc joux waac mv baac daaih gorngv, yie mv duqv gorngv dorngc, yie mv duqv dorngc meih, mv duqv dorngc meih mbuo. Naaiv se muangx daaih meih, daaih gorngv meih duqv gorngv dorngc nyei. Yie yaac mv zeiz gorngv yietc dauh jien fai yietc dauh cong-mengh haaix nyungc daaih naaiv gorngv meih mbuo. Faam Njiec ninh hnamv zuqc buoqc zaangc loz-hnoi ziex baeqv doic jiex daaih. Liuz haiz meih gorngv daaih mv longc duqv ziangx yietc deix lorh naaic, ninh naaiv dau, dau yaac mingh cuoqv zuqc nqenx ciang, maeqv ninh, hemx ninh, gorngv ninh hniev gau ndongc wuov bun ninh. Naaic se mienh gorngv dien gorn hnangv faanx jienv mingh zoux mbuo hiuang hienv hnangv ndau wuov, jiex buoz-jaux wuov mingh fatv deix dien yaauh yaauh nyei, biu nyorqv mienh ngaatc mienh wuov nyungc, mv dungx zoux. Nyungc eix leiz haaix dauh yaac siouc maiv duqv. Yie gorngv nyei jauv, mbuo Iu-Mienh zoqc gau, zinh ndaangc yie louc gorngv waac fai mborqc zoux nzung, mbuo Iu-Mienh naaiv zoqc gau, zoux ndie zungv maiv gaux. Hnangv Janx nor, camv lorqc naaic, ninh mbuo yaac haiz yiem duqv mbuo naaiv njimv ndaauv daaih gorngv ziux mbuo naaiv zoux ndie zungv mv gaux naaiv lorqc naaic, mbuo zungv zuqc gauh hnamv doic, zuqc gauh simv doic. Loz-hnoi buoqc zaangc mbuo ong-taaix nyei naaiv, yaac mv maaih haaix dauh buatc jienv. Maiv gunv yie mbuo maiv hnoi daaih mingh ceng, daaih mingh tov mbuo caux jienv mbuo bieqc janx-mbu'zorng hneng aac, janx-baeqc janx-jieqv, yie mbuo maiv zoux nyungc eix leiz. Haaix maaih dongh siang naaiv Aa^me^li^gaa, mbuo yiem jienv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv mv baac za'gengh Yesu nyei gorn lorqc. Mv baac yie tov meih mbuo sienx Tin-Hungh mv deix, meih mbuo sienx oix zuqc sienx hnangv Janx-Aa^me^li^gaa maah. Mv caeqv gorx, mv caeqv youz. Gorx sienx liuz, ziouc se heuc brother sister nyei. Mv sienx liuz nor ziouc se maiv guangc doic. Mbuo Iu-Mienh aeqv, gorx mingh sienx liuz, youz yaac zungv wuov caeqv mi'aqv. Sipv mienv daaih gorngv maiv nyanc aqv. M'deix mbuo zuotc dorngc aqv dongh naaiv. Yie gorngv taux meih mbuo gorngv mun doic daanh mbuo nyei jauv, mbuo ganh daanh mbuo ganh nyungc naaic, mingh mv go. Dongh mbuo oix tengx fu'jueiv nzaaux hmien lorqc naaic, mbuo oix zuqc mangc ziangx mbuo nyei buoz nzaaux baeqc liuz mbuo daaih mingh nzaaux fu'jueiv nyei hmien aac. Mv zeiz lorqc naaic, buoz maeqc maeqc mingh nzaaux fu'jueiv nyei hmien, jaa nzaaux jaa maeqc. Dongh mbuo mienh muoz gorngv zanc-zanc oix mingh yuoqc doic sienx Tin-Hungh, maaih leiz sienx, maaih leiz dorh, gorqv-mienh nyei gorqv-mienh hnyouv oix. Liuz mbuo oix zuqc samx sic mingh go ndongc haaix, jangv ndongc haaix. Mbuo hiuv wuov ndaangc sic ndongc haaix naaic, maiv daaih hiuv. Buoqc zaangc yaac maiv hiuv. Sienx Tin-Hungh yaac maiv hiuv. Nanv jienv buoz-juonh huangx jienv mingh hnangv. Liuz mbuo oix zuqc samx sic nyei gorngv daaih gorqv dangx hnyouv bun doic ni. Hei zanc cengx luangh gorngv daaih bun yietc dauh nyaangc duqv njiec, ziex dauh aqv, nyaangc mv njiec yaac maaih. Benx waac, mbuo Iu-Mienh zoqc gau deix dien mienh hnangv. Da'naaiv benx nyinh benx nyouz, dongh wuov horh ki horh norqc nyei mbuo mv maaih zorqc seix zaangc. Ih zanc naaiv Beiv hnangv loz-hnoi naaic mbuo longx deix ciouv deix, ong njaaux jienv njiec fai ong-taaix njaaux jienv njiec, nzipc jienv taux ih zanc naaiv, yietv maaih zei maaih naanc mbuo heuc mbuo nyei ong-taaix. Tengx mv duqv camv gauh tengx hnangv Janx-Laauv gorngv กำลังใจ, zoux bun ninh mbuo henv tipv. Maaih deix mangc jienv za'gengh haih dangx jiex buov dorngh sou gox gengh aengx longx daaih. Naaiv nyungc naaic yie mbuo sienx haaix dauh yaac sienx jiez daaih. Meih daaih cengx luangh meih, yie sienx gorngv meih loz-hnoi meih ganh daaih buoqc zaangc. Liuz ih hnoi naaiv meih gorngv cuotv daaih liuz, cuotv zuqc bun ziex dauh qiex jiez. Ih hnoi yie cingx daaih aengx zueiz jienv naaiv gorngv. Yie gorngv se weic zuqc oix bun dauh dauh bieqc hnyouv dorngc pitv naaiv pitv huo ti, maen maen huo ti. Janx-Laauv waac mbuo mienh gorngv loz-gorn loz-baengx wuov dorngc naaic laaix nyungc. Gorngv meih mv gorngv deix waac cuotv, mv baamz zuqc haaix dauh nyei mba'nziu. Meih gorngv cuotv daaih liuz, ih zanc naaiv meih Janx-Laauv waac gorngv แก่ตัว, dorh meih nyei hmuangv doic benx ga'naaiv hngongx normh ndung lai แก่ตัว. Naaic nyungc gaeqv ga'duqv nyei lorqc. Liuz meih gorngv meih ganh nyei gu'nyuoz, meih mv dungx dorh daaih gorngv mingh wuov hoqc. Janx-Kaeqv sou naaic heuc hoqc dorngc. Sorc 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 nor, yie haiz Faan Njiec maaih gorngv hnangv naaic, sorc sorc sorc. Meih mingh zuotc duqv joux naaic zien caux mv zien, meih dorh naaic daaih daanh, yaac longc mv nangc duqv. Nyeic daaih naaic meih gorngv taux gorngv daauh nzauc jiex nongc naaic daaih mingh, mv dungx mingh bungx haaix ndau pien naaic, oix zuqc liouh jienv bun mbuo ganh naaic. Yiem naaiv seix zaangc, meih zoux yietc dauh pastor, meih mv horpc zuqc gorngv nyungc waac. Daaih liuz lorh naaic, yie gorngv, weic zuqc meih gorngv cuotv daaih, yie gorngv gorqv hnangv ziqc zuiz meih. Weic zuqc meih gorngv cuotv daaih wuic mv duqv lungh ndiev mienh nyei waac. Naaic yie mv haiz jienv meih gorngv ih zanc Faan Njiec naaiv ninh gorngv biei naaic. Zoux jien zoux zeiv yaac maaih, haaix nzangc mienh yaac maaih, liuz mienh hiuv nyei m'deix waac naaic. Liuz meih dorh naaic daaih เผยแพร่ bun mienh zuotc daauh nzunc nzauc jiex nongc mv dungx mingh haaix ndau, mingh guangc nza'maengx. O, naaic meih oix bun mienh sienx taux meih ndongc naaic lorh naaic. Naaic longc mv nangc duqv wuov. Mbuo oix zuqc hiuv duqv zien nzauc jiex nongc daauh nzauc naaic ninh cuotv daaih zoux hungh, zoux zungx. Naaic meih gorngv gorngv duqv maah! Meih gorngv mv hiuv taux ndongc naaic. Meih nyei jauv gouv jienv gorngv hnangv, hnangv loz-hnoi mienh gorngv gouv wuov. Sienx Tin-Hungh caux naaiv buoqc zaangc, meih daaih buoqc zaangc daaih taux ih hnoi naaiv meih mingh sienx Tin-Hungh liuz meih oix ceng ธรรมดา, meih gorngv mv hiuv. Ih hnoi meih za'gengh naaiv nyei faaux lungh fai naaic maiv zeiz. Yie sienx gorngv meih mv haih benx baaix duqv. Nyeic daaih naaic meih hiuv zien, meih mv hiuv zien naaic meih gorngv baeqc nduov doic caux jienv mingh yaac gorngv duqv. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv gouv wuov, maaih dauh mienh naaic ninh taux wuov buatc wuov nziaaux-zunc naaic, dongh mbong dongh mbong yuoqc nzoih doic daaih taux naaic hieh dungz dorn, mbuo mingh zomx. Ziangh laangz mienh naaic biu ndortv nzengc naaic nziaaux-zunc. Ih zanc naaiv meih mbuo dorh Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo, yie zungv nza'heix hnangv nor nyei. Ih hnoi yuoqc jienv mingh. Zorqv naaiv buoqc zaangc nyei mienh naaiv yuoqc jienv mingh aqv. Zinh ndaangc mbuo yiem wuov Janx-Taiv mv gaengh daaih wuov, ninh mbuo gorngv nduov duqv mingh bun nyaqv nyanc wuov. Maiv zeiz gorngv haaix dauh nduov, mbuo ganh Iu-Mienh nduov mbuo ganh. Oix sienx naaic sienx longx nyei, sienx gorngv baengh nyei. Haaix dauh eix zuqc mingh sienx. Deix maiv deix yie yaac cong nyei, yie oix sienx yie zungv haih caux meih mbuo sienx nyei. Ih zanc mbuo naaic gorngv jaav jiex ndaangc. Loz-hnoi ong-taaix naaic caaiv jiex m'baamh ndorngh naaic, ninh maaih zaux mienv nyei caaiv liuz yie mbuo zimh jienv daaih. Taux ih zanc naaiv maiv lorqc mueic, hnangv mbuo zimh njaih wuov, mingh zunc taux zaaix, buonv taux daic duqv orv nyanc. Liuz hnangv meih mbuo ih zanc naaiv, taux naaiv Sa'mang yiem naaiv deic-bung, janx dimc nzoih Sa'mang wuov ndau naaic caaiv liemh zaux mienv mv maaih mingh wuov deix lorqc nyei, lorqc buatc naaiv. Yie mbuo hnamv hnangv nor, yie mbuo maiv gaengh sienx. Mbuo lorz zien gorn zien baengx, yie mbuo yaac caux mbuo nyei mv haih zutc wuov nyungc. Gorngv haih zutc nyei nor, yie mbuo zungv oix zuqc dongh nqa'haav wuov deix. Hnangv nor, gorngv daaih gorqv-ziqc zuiz yietc lungh ndiev mienh muoz. Haih gorngv waac nyei lorh naaic, duqv domh en zingh, duqv hoqc zoux jien zoux zeqv, mv haih gorngv waac muoz-doic caeqv muoz-doic. Yie nza'heix jienv taux mv norm lungh ndiev naaiv, muoz-doic caeqv muoz-doic, cien gorx cien youz nzorng doic, hnamv doic nyei mv maaih. Mv deix jauv-louc naaiv gorngv hnangv benx gorngv hnangv maaih สถานี wuov ndau yie zungv hnoi-hnoi oix zuqc gorngv. Zinh maanc longx, longx ciouv, ninh mbuo gorngv mv jiex muoz-doic, longx ciouv mv jiex mbuo Iu-Mienh. Dongh mv deix naaiv, mbuo la'kuqv Iu-Mienh nyei norm hnoi, Janx yaac mv benx Janx, Mienh yaac mv benx Mienh. Hnangv nor oc, yie gorngv daaih longc mv zuqc nyei, tov meih mbuo guangc nqoi. Gorngv duqv zuqc daaih mingh siou jienv, daaih mingh muangx. Yie mv maaih haaix nyungc cong-mengh nyei mienh, mv baac yie gorngv daaih ziqc zuiz meih mbuo dongh wuov maaih cong-mengh wuov deix guangc zuiz bieqc oc. Tov laengz zingh. Ih hnoi daaih aengx gorngv deix, nduov, zuangx ong-taaix jauv naaic, meih gorngv zunh lungh ndiev naaic, gemh zunh mv zien nor, naaiv ninh mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung hnangv norm hnyangx pi yuh jiex koiv ninh mbuo zoux daaih bun jienv daaih zunh naaiv seix zaangc, yietc zungv kouv gong nyei naaiv gu'nyuoz. Zaangc mienv naaiv caux wuov sienx Yesu naaic, Yesu naaic mangc ninh kouv gorn cuotv daaih se duqv mv gaengh ndongc haaix lauh, duqv 400 lengh hnyangx. Gengh gorn zaangc loz-hnoi, zaangc ong-taaix lauh ndongc haaix yaac mv faaux kouv gong. Loz-hnoi gengh sienx Yesu nyei yaac mv maaih yietc dauh oc. Maaih mbuo sienx Yesu deix dongh naaic cengx luangh meih hnangv norm hnyangx sienx daaih naaic, meih yie naaic hiuv duqv daaih hnangv. Dongh zinh ndaangc wuov lauh ndongc haaix wuov Aa^me^li^gaa, ninh mbuo sienx ninh mbuo hiuv hnangv. Meih mv baac daaih zuotc mv gaengh duqv zien daaih gorngv. Liuz mbuo mienh naaiv, meih gorngv daic mingh aeqv, dorh mingh biopv jouv haav, njang hnoi aengx dorh jiex daic daaih zaangc naaiv. Gorngv daaih dorngc, zunh nqa'haav hingv fu'jueiv nduov, meih nduov, ninh mbuo laaic duqv gengh zaangc ong-taaix deix naaiv gengh mv zien yietc deix la'guaih zaangc oc. Da'zien naaiv mienh naaiv daic naaiv maaih buo buon wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh yaac maaih. Liuz dongh waaic wuov mbuo qiex ndortv ndau daaih, aengx nzuonx seix daaih liuz mbuo mv zunh deix nduov hieh mienv guangc nor, nzeix haih nduov daaih zoux haeqv mienh, zuqc zunh. Zunh naaic se zunh waaic nyei guangc hnangv, mbuo nyei lingh wuonh wuov maiv zunh. Nduov mbuo guaax cieqv fing nyei mienh, douc sai mienh naaic, yietv fungx cuotv mingh hnangv zoux baangh jorm ziux nzuonx aqv. Cingx daaih gorngv ziux nzuonx mbuo nyei loz-hnoi zoux jien zoux zeqv maaih lingh zienh wuov deix nyei wuov buon wuonh wuov ziux nzuonx daaih zaangc jauv oc. Liuz nduov mv zeiz gorngv naaic la'guaih dorh jiex daic daaih zaangc, jiex daic waaic jiex mv baac mv maaih haaix dauh nduov gengh buatc gorngv mbuo sienx cengx luangh meih sienx jienv nduov Yesu naaic, haaix dauh yaac dongh norm bai biopv biopv jienv, haaix dauh yaac faaux lungh nyei ziangh hoc hiepv hiepv faaux naaic, mv maaih haaix dauh buatc. Haaix zuqc gorngv zien nyei, yie mbuo yaac zaangc ong-taaix mv guanh yaac gorngv zien nyei. Yie mbuo yaac mv nduov haaix dauh. Meih zoux yietc dauh pastor naaiv, meih zuqc gorngv zien waac oc. Mienh gorngv nduov, mbuo zoux haaix dauh pastor naaiv mv zeiz hngongx nyei mienh, guai mienh se duqv zoux. Guai mienh duqv zoux mv baac ih zanc mbuo norm church naaiv, se gorngv nduov mbuo dimv mangc gaax, se gorngv haaix dauh maaih lunx wuov baan duqv doqc sou hlang deix nor, bun ninh mbuo diqc dauh zoux aqv. Meih naaiv zoux mv duqv pastor. Zoux pastor naaiv nduov mienh i bung mienh naaiv waaic hmien nqa'haav hingv. Ndongc haaix zien meih yaac gorngv mv zien oc. Yie mbuo hnamv daaih zien nyei nor meih yaac mv zien. Liuz tiuv bun diqc dauh pastor. Dunx mienv naaiv, mienh gorngv maiv hungh hec dunx. Zorqv mienh ong-taaix naaic daaih nzengc a'daa, mienh cien hnaangx mv duqv nyanc aqv. Dongh wuov ninh mbuo maaih lingh faam-cing faam-buv mbuo deix dorh daaih zaangc jienv deix naaic, mbuo dunx yaac maaih wuov hngaqv hngaqv norm ziangh hoc popv popv hngaqv, Hnangv liuz mv baac ninh lingh wuonh wuov mienh zaangc nzoih nzengc, ninh mbuo haih mingh nyei oc. Dongh ninh ong-taaix naaic maaih 28 dauh, 38 dauh, mbuo bingx zorqv ninh jiez fin-daan buov nzengc mingh, ziouc dapv ninh aa-daa mingh, m'deix mienh mingh haaix lorz nyanc? Mv maaih aqv. Liuz ninh daaih nduov, maiv lingh singx wuov dauh ninh lorz mv buatc mbuo dunx deix. Se gorngv dongh maaih lingh singx wuov dauh nor, ninh maaih hnoi nziouv zanc ninh haih lorz duqv buatc oc. Zimh mingh zimh daaih lorz duqv buatc nyei. Mbuo mienh guai zoux jien zoux zeqv mingh zoux cuotv diuh nyungc, zoux diuh nyungc zaangv deic-bung. Maiv gorngv hnangv meih nor hoqc daaih dunx mbuo ong-taaix jauv nor, dunx maiv duqv. Saax yinh yiuc waanx suqv saan cien oc. Mbuo maiv haih nduov, mienh buonc buonc meih dorh mingh dunx, dunx mv buonc, dunx mv buonc. Dunx duqv buo buonc maaih buonc nyei. Maaih dauh nduov loz-hnoi ninh zoux hiuv duqv leiz-fingx nyei mienh nor, ninh haih lorz duqv buatc nyei, haih nduov njiec zuiz bun meih oc. Se gorngv bun meih duqv hiuv, meih yaac nduov mv gorngv, gorngv cuotv daaih, yie mbuo yaac, meih gorngv cuotv daaih ba'laqc jiex zinh cun mingh, yie mbuo se dau, dau deix jienv naaiv bun lungh ndiev mienh muangx. Haaix dauh ih zanc naaiv, haaix dauh mbuo ong-taaix gengh gorngv nyauv cung naaic mv mangc mv buatc oc. Maaih deix naaic zien mbuo cuotv seix daaih, mbuo ganh nyei sin zaangc mv benx, daaih liuz maaih deix zeqc naanc. Daaih liuz mbuo gorngv bienv naaic, ninh mbuo gorngv nduov mbuo gorngv, O, mbuo nyei ong-taaix naaic nziex nyauv haic, zaangc mv sung aqv, oix zuqc zaangc. Maaih deix tiuv mingh yienc daaih fih hnangv nyei zaangc. Yiem nyei baeqv mbuo sienx Yesu mingh lauh gau, ninh mbuo yaac gengh nqaeqv mv ndutv mienv. Yie taux sunx daaih ninh mbuo bun fienx mingh lorz yie, bun jaa-fin-daan daaih, ninh mbuo ih zanc daaih nqaang daaih zaangc jienv mienv. Ih zanc maaih ziex dorh mienh nqaeqv mv ndutv, aengx zuqc daaih nqaang. Mbuo haaix dauh gengh hnyouv nduov, mienh gorngv haih mbienv haih nqopv, nduov sieqv dorn hnyouv, i ziangv i cuix, saan ji sueiv, i faanv i fuc siauv yinh sin. Mbuo haaix dauh duqv hiuv gorngv ong-taaix naaic, maiv duqv ba'laqc gorngv liemh zeih. Haiz mienh yie gorngv zoux nqengh gungh tiuv hnyouv naaic, maaih deix maiv zeiz. Maaih deix se gorngv mbuo haaix dauh tiuv hnyouv nor, mbuox caangh laangh daaih mbuox yie, Ziouc Yunh Gueix, buv Yoloville, yie haih daav za'eix bun mbuo mangc gaax, haih zoux haaix nyungc mingh oc. Liemh zeih jaa-fin-daan mv duqv buov oc. Mbuo haaix dauh oix sienx Yesu mv baac jaa-fin-daan zuqc liouh jienv zimh cien lorz ceqv. Hnangv nyei domh nauz gorngv nor, muoz-doic naaiv benx benx juangc ndaaih juangc koiv daaih. Ih zanc maaih ziex dauh liuz, muoz-doic mv lorz muoz-doic, meih sipv mienv yaac mv lorz yie, yie daux gaux yaac mv lorz meih, zoux waaic bun i muoz. Maaih orv maaih diuv aqv, nduov, pong-youv camv daic buangv biauv lorqc. Mv baac zien-zien mbuo ndortv naanc nor, mbuo ganh muoz-doic gauh tengx duqv. Mbuo lungh ndiev mienh haaix dauh yaac nduov oix zuqc jangx longx gorngv mbuo sienx Yesu caux zaangc, buoqc zaangc ong-taaix nyei mienh, nduov mv duqv nqaeqv doic. Maaih diuv maaih orv domh nzoih lorz domh nzoih hopv, maaih dorn maaih sieqv lorz buatc domh nzoih daav cing-jaa, mingh wuov ndaangc haaix nyungc jauv longx jiex, gapv hnyouv gapv za'eix bun ninh mbuo mingh wuov douc longx jiex. Maaih ziex dorh mbuo haiz jiex yaac buatc jiex. Ninh mbuo sieqv lorz buatc kuv yiem yunh daaih i bung jatc, meih maiv sienx Yesu mv bun sieqv, fai meih zaangc mienv, yie mv bun sieqv, zoux bun ninh mbuo i dauh naaic nqa'haav hingv. Ninh mbuo ganh maaih hnamv camv nyei, seix mienh hnamv, weic laaix mbuo domh mienh nqaeqv ninh mbuo. Ninh mbuo maaih gorngv nduov yiem yunh torqv duqv fu'jueiv maengc aqv, mv baac domh mienh caeqv nzaanx ninh mbuo mingh maiv haih duqv dunh yunh orqc. O, ih hnoi yie mbuo duqv daaih gorngv deix bun meih mbuo yietc lungh ndiev mienh muoz tengx jienv corngh, tengx jienv hnamv. Naaiv yietc norm lungh juangc norm mba'hnoi daaih nor lorqc, hnangv mbuo Esie huaav hmuangx naaiv njang zuqc naaiv njang wuov huaav hmuangx. Mv baac mouz dauh daaih tauv qiex, mbuo gorngv heuc haih sorqv nziaaux aqv, zoux se nangh. Mbuo cuotv seix nduqc doic hnangv lorqc naaic, mbuo oix zuqc mangc go deix, mv dungx mangc fatv haic. Gorngv mbuo mangc Fatv haic lorh naaic, haih maaih nyei wuov ปัญหา fai maaih la'nyauv nyei jauv. Yie maiv oix bun mienh muoz sienx haaix nyungc yaac baac, buoqc zaangc haaix nyungc yaac binc, muoz-doic mv dungx guangc muoz-doic cingx daaih zeix. Yie buatc norm dorngx naaiv gengh ba'laqc lengc duqv go cung. Neqv jienv naaic gorngv bun mbuo hnamv jienv gorngv mbuo mv gorngv daanh ninh mbuo lorh naaic, ninh mbuo ziouc se buoqc zaangc camv nyei hnangv loz mbuo daanh hniev deix jaa deix, horpc gorngv taux nyei waac yaac gorngv, mv horpc gorngv taux nyei waac yaac gorngv aqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih daaih zunc mbuo mingh ziangh guanh camv nyei. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo oix zoux hnangv naaic naaic, mbuo zuqc jangx taux loz-hnoi gorn-nyuonh. Loz-hnoi gorn-nyuonh mbuo hnangv nor yiem seix zaangc. Aengx ih zanc naaiv mbuo yietv sienx dieh nyungc mingh liuz aengx hnangv nor yiem seix zaangc, daaih dongh mv norm mba'hnoi, daaih dongh naaiv tauv qiex. Mbuo gorngv se zuqc mangc go deix oc, mienh muoz-doic. Tov laengz zingh. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic duqv buatc oc. Yie yaac maaih youz doic, maaih ziex bung, ninh mbuo sienx nzoih Tin-Hungh, sienx nzoih Yesu nyei, mv baac ninh mbuo yaac mv caeqv ninh mbuo. Hnoi-hnoi muonz-muonz se daaih วันเสาร์ วันอาทิตย์ lorz doic, laanh lorz laanh oc. Gorngv taux naaiv se daaih gorngv bun naaiv ceng luangh liuz, meih ba'laqc gorngv waac mv baengh fim cun yie gorngv se gorngv bun meih duqv hiuv. Meih mbuo zaangc ong-taaix mienh naaiv se yaac mv zeiz gorngv ih zanc zaangc daaih. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi mingh ประกาศ nor America mv baac ninh mbuo caux mbuo zaangc ong-taaix nyei oc. Mbuo mv dorh mbuo nyei zunh daaih liuz, ninh mbuo sienx ninh mbuo nyei, mbuo sienx mbuo nyei. Naaiv buatc America naaiv ninh mbuo gengh leiz-fingx baengh haic. Se gorngv mbuo zuotc duqv ninh mbuo leiz-fingx naaic mv dorh mingh gorngv nor buatc longx jiex oc. Liuz mbuo mienh naaiv mv duqv dorh daaih ba'laqc meih daanh yie daanh meih naaiv, yie naaiv lungh ndiev naaiv seix zaangc naaiv, haaix dauh yaac mangc mv buatc diuh seix. Gorngv hnangv meih zoux yietc dauh pastor gorngv, o, mbuo sienx Yesu naaiv sienx liuz gengh daic mingh faaux tin-dorngh aqv, gengh hiepv hiepv mangc jienv ninh gengh faaux mi'aqv nor. Wuov nzunc hnoi da'maanc gorngv, yie mbuo zaangc ong-taaix naaiv gengh gorngv dorh mingh biopv njiec ndau-ndiev, ninh gengh yiem jienv naaic ndau-ndiev yaac maiv haaix dauh buatc oc. Yie mbuo fungx haaix dauh daic mingh seix zaangc naaic, zuqc dorh mingh ปลายแหว biopv jienv, juangc norm ปลายแหว biopv jienv, mv baac yie mbuo ninh mbuo lingh wuonh naaic, haaix zuqc fungx mingh yangh Ziou zaangc dongc, bun ninh zeix jaa-dorngx, bun ninh nqa'haav hingv maaih nyanc maaih hopv. Liuz aengx mv jingx jiex yie mbuo aengx dorh daaih zaangc jienv. Maaih haaix nyungc sic kouv nimc buo sing gorngv lingh zienh taux orn oc, mingh cuotv lorz jauv zaangc, maaih haaix nyungc hiuang, ong-taaix zuqc tengx liemh zeih yaac siex cuotv maengc daaih yaac maaih nyei. Maaih camv nyei lungh ndiev ninh nyungc hiuv, mv baac ninh kungx haih gorngv America waac hnangv, mv baac duqv taux ninh อุบัติเหตุ ninh maaih dorngx bun ninh liemh zeih buatc nor, ninh ziouc gorngv, haaix zuqc ong-taaix tengx hnangv nor, ninh jangx duqv joux yaac nzuonx daaih mbuox ninh nyei die maa gorngv zuqc daaih dauh dungz. Nqa'haav nor ih hnoi yie mingh gau aqv, wuov ndiev yie hnangv nor hnamv ziang naaic, siex yie cuotv daaih nor, ih zanc naaiv lungh ndiev mbuo duqv haiz haiz jiex, duqv buatc buatc jiex. Ih hnoi yie mbuo gorngv waac naaiv bun ziqc zuiz nyei mienh muoz-doic, mv baac domh nzoih hnamv, domh nzoih benx duqv longc wuov deix zorqv daaih longc, benx mv duqv longc wuov deix se mbuo ganh hnamv, nqa'haav hingv longx nyei jauv zuotc jienv mingh oc. Laengz zingh oc. Buang daau yie naaiv mingh, mbuo japc zaanh hnyangx japc zaanh hnoi liuz, yie naaiv mingh dauh dauh hnangv Tin-Hungh nor, sin zaangc mv maaih baengc, hnoi-hnoi njien-youh, yiem wuom-ndiev njien-youh yietc liuz. Dauh dauh yie naaiv yungz dorn yungz sieqv, dauh dauh ceix jienv mbuo buoqc zaangc nyei jauv mingh. Laengz zingh mienh muoz-doic duqv buatc. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei zih hlaax 27, yie Dangc Guoqv Yienx, yiem naaiv Meiv Guoqv, California, Oroville. Gorngv i joux waac yie gorngv deix dien gouv. Gorngv deix dien gouv ndaangc bieqc naaiv daaih liuz se gorngv taux mbuo, gorngv taux deix dien mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo mienh naaiv loz-hnoi yiem naaiv baamh jin seix zaangc, zaangc youh jiepc zaangv, maiv haaix dauh gorngv zaangc mienv, zaangc Yesu, zaangc miuc, zaangc youh jiepc zaangv yaac mv maaih. Zong youh jiepc zaangv mbuo yaac mv maaih haaix dauh zaangc, mv maaih haaix dauh zaangc faam-cing, yaac mv maaih haaix dauh zaangc Yesu. Haiz youh jiepc zaangv mbuo yiem baamh gen yaac mv maaih haaix dauh zaangc mienv. Muoqc ginv ninh jin mbuo cingx daaih maaih deix liepc maaih miuc zaangc jiem yiem, maaih deix liepc maaih miuc zaangc Yesu, Tin-Hungh, maaih deix liepc maaih mbuo zong-zei gorngv wuov faam-cing jiem ei luangh fangx. Mbuo zaangc zuqc zong haengh fei faam-cing. Liuz naaiv, loz-hnoi naaiv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv baamh jin naaiv, ninh mbuo gorngv zeix lungh zeix ndau mbuo yaac mv buatc, gouv douh gorngv hnangv, ninh mbuo nyei liouh suiv bouc yaac mv buatc gengh faaux duqv maaih zien. Mbuo loz-hnoi gorngv gouv nor, mbuo gorngv Bienh Gouv Singx Hungh koiv-tin liepc deic. Dauh dauh mbuo nyei gorngv Bienh Gouv Hungh se mv zeiz dongh naaiv Paan Guv Hungh dauh zinh ndaangc Bienh Gouv Hungh koiv-tin liepc deic zeix lungh ndiev. Naaiv se gorngv deix dien gouv ndaangc daaih gorngv bieqc dien nyungc. Bienh Gouv Hungh naaiv ninh se yiem gu'nguaaic lungh zaangc. Naaiv mongh maengh ninh benx yietc norm gaengh cuotv daaih. Yiem gauh lauh ninh zunx daaih benx yietc laanh mienh. Liuz ninh aengx maaih jiem-dongh maaih nyuoqc nyouz. Jiem-dongh nyuoqc nyouz yungz fu'jueiv daaih ziouc heuc Saan Waangc Uv Dix Zix Yinh Minh, daaih cuotv naaiv mienh maah. Liuz nor Bienh Gouv koiv-tin liepc deic naaiv ninh daic njiec ndau cingx daaih, ninh nyei sien-sei benx norm oqv, benx norm oqv yiem naaiv lungh ndiev cingx daaih maaih mienh maanh. Aav se ei gouv gorngv yaac gengh zien liouh suiv bouc hnangv nor mbuo yaac mv hiuv. Ih zanc maaih mienh gorngv buoqc zaangc daaih sienx camv nyungc. Maaih deix yaac gorngv loz-hnoi naaiv Fuqv-Hei Zeiv Mueic mbuo se dongh naaiv jiex Mbiungc-Suiv Imx naaiv. Maaih deix yaac gorngv Aa^wai Aa^ndam zeix mienh maanh. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv zien ih zanc haaix dauh sienx se daaih gorngv wuov, mbuo sienx fim daaih liuz mbuo se daaih haiz sienx hnyouv haiz gauh kuh yiem deix mbuo sienx haaix nyungc hnangv. Yie yaac maiv haiz jiex gorngv haaix dauh gorngv yiem lungh ndortv daaih, yie yaac maiv haiz yietc dauh. Yaac maiv haiz dauh gorngv yiem ndau a'uv mbeux cuotv dauh mienh, mbuo yaac maiv haiz, maiv haaix dauh buatc. Baamh gen seix zaangc loz-hnoi naaiv mbuo haiz mienh yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc, haaix dauh yaac daaih haiz maaih die, maaih ong, maaih gux, maaih die, maaih maa cingx daaih haih yungz mbuo cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc. Domh mienh diex maac nyei en-zingh gong-daqv, gorngv en-zingh mbuo zuqc jangx longx, mbuo mv dungx gorngv la'kuqv. Haaix dauh gorngv la'kuqv mbuo nyei ong gux die maa, domh mienh nyei en-zingh naaic aqv. Hnangv ninh mbuo gorngv wuov nyei, wuov, nor meih beuv nor meih mbienv, zorqv nyanc liuz aqv, pingv faaux mba'dauh liuz ndaix pix pix nyei mingh naaic, la'kuqv ong gux nyei en-zingh, la'kuqv die maa nyei en-zingh. Hnangv ninh mbuo gorngv mbuo ganh zeiz nyanc liuz hnaangx bungx gaax daaih jiex mbuo hnaangx-caeng, maiv zieqv leiz. Maiv haaix dauh yiem lungh ndortv, yaac maiv haaix dauh yiem ndau mbeux. Ong-taaix ninh caux m'gux-taaix daaih duqv ong, duqv m'gux. M'gux-taaix ninh caux ong, ninh cingx daaih aengx douc cuotv mbuo nyei die, douc cuotv mbuo nyei maa. Mbuo nyei die aengx caux mbuo nyei maa, ninh mbuo gorngv heuc sang naamh sang ningx wuov. Ninh mbuo cingx daaih aengx duqv mbuo daaih yiem naaiv lungh ndiev baamh gen seix zaangc. Liuz ih zanc naaiv maaih mienh naaiv deic-bung faanv lunc, ziouc dingh faanv lunc daaih, 10 dauh mienh 10 diuc hnyouv, 10 dauh mienh 10 diuc eix leiz. Maaih deix yaac hiuv duqv hlang aiv, maaih deix yaac mv hiuv hlang aiv. Hiuv hlang aiv wuov deix ninh mbuo yaac mv ki ong, mv ki m'gux, mv ki diex, mv ki maa, mv ki mienh muoz, mv ki zouv zaangc mienh. Mbuo oix sienx hnyouv gunv binc sienx, oix sienx Yesu Tin-Hungh, mbuo sienx longx. Oix sienx jiem yiem, meih mbuo yaac sienx longx. Oix sienx zuqc zong haengh fei faam-cing yaac sienx longx. maiv dungx mingh daanh yietc dauh. Ih zanc maaih yiemc mienh aeqv, ih hnoi sienx njang hnoi zorqv mbuo ganh nyei loz-jauv daaih daanh, mbuo duqv gong-daqv nyei. Waac gong-daqv dongh naaic weic zuqc mbuo ki zuqc mbuo ganh nyei wuov die maa, ki zuqc mbuo nyei ong-gux, ki zuqc meih mbuo ganh wuov fingx mienh, ki zuqc gorngv zouv zaangc hiaang-cun mienh. Maiv benx ih zanc maaih yiemc mienh. Ih hnoi ga'yie ziouc sienx ga'mienv sienx mingh aqv, bieqc mingh sienx dieh nyungc, aengx hluo ganh nyei da'qaqv wuov daanh. Naaic maiv zeiz mienh guai mienh, naaic deix naaic ga'naaiv hngongx. Maaih deix gorngv mingh sienx jiem yiem liuz aengx hluo mienv daaih daanh yaac mv zeiz. Maaih deix gorngv, o, mingh sienx gau, Yesu da'nqaang sienx mienv aengx hemx Yesu yaac maiv zeiz. Mbuo laanh mienh aeqv, mienh mv zueih sen, hopv mv zueih louc, haaix nyungc mbuo yaac haih buangh. Faanv ziuh lungh ndiev. Gorqv-mienh naaiv, meih mbuo oix gorngv nyungc, mbuo oix zuqc samx deix zinh hoz. Meih mbuo mangc go deix, mv dungx mangc mbuo nyei za'ndoqc nyei, ok. Mbuo mangc go deix. Ih zanc naaiv haiz cuotv YouTube yaac haiz maaih camv dauh, haiz cuotv Facebook maaih camv dauh. Maaih yiemc aqv, mingh sienx dieh nyungc jauv liuz, hluo ganh nyei daaih qaqv qaqv daanh qaqv hemx. Naaic, meih mbuo maiv hiuv duqv nyei yaac deic-bung gorx-youz, dongh mbuo fingx mienh tengx jienv mbuo nyei. Liuz ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh aqv, Aa^me^li^gaa naaiv ninh sienx, loz-hnoi naaiv wuov I^saa^laa^en I ninh mbuo sienx naaiv Christian, Christian naaiv sienx daaih yaac mv gaengh ndongc haaix mbu'ziex waanc hnyangx lorqc. Hnangv naaiv dongh naaiv 2024 naaiv sienx daaih mv gaengh lauh lorqc. Hnangv mbuo naaiv lungh ndiev naaiv koiv-tin liepc deix daaih duqv mbu'ziex waanc hnyangx mbuo mv hiuv. Yiem jing dingc yunh ninh daaih zungv duqv 6,000 hnyangx mi'aqv. Ninh wuov deix naaic mbu'ziex cin ziex waanc hnyangx mbuo mv hiuv aqv. Ih zanc mbuo Iu-Mienh aqv, sienx Yesu nyei dauh dauh aqv, gueic cing bienh sienx daaih liemh ih hnyangx se taux naaiv 80 lengh hnyangx, 81 nyeic hnyangx mv bei. Dongh wuov 2008 wuov, yie mingh taux Korng-Laan mingh buangh zuqc Saan Cing Fuqv Hin wuov. Ninh wuov sienx Yesu dauh dauh nyei fu'jueiv ninh, yie cingx daaih naaic ninh, zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu maaih deix yaac gorngv zunh camv, maaih deix yaac zunh zoqc nor. Ninh gorngv, zien-zien fih hnangv nyei lorqc. Jiem gec nyei jauv caux mbuo zaangc zuqc zong fih hnangv nyei. Liuz mbuo gorngv wuov sienx fim nyei jauv haaix dauh gorngv se sienx nongx deix se nziex duqv nongx deix, sienx gauh muonc deix duqv gauh muonc deix. Yie gorngv nyungc maaih deix ganh zunh nyungc, maaih deix ganh zunh nyungc. Ninh gorngv daaih dongh wuov lorqc, yie caux ninh nziaauc i mong aqv, Fuqv Hin aqv. Ninh mbuo gorngv, ov, mv gunv buov mbiaauc ninh, ninh zorqv mbiaauc hlapv donv jienv wuov mbiaauc ndui ndui zorqv daaih bie buov oc, Fuqv Hin aqv. Yie caux ninh nziaauc i mong yiem Korng-Laan wuov. Yie caux naaic taux deix jauv ninh gorngv, mbuo mienh aqv, sienx Yesu i dauh, maaih dauh yiem Việt Nam, maaih dauh ninh diex gueic cing naaic dongh wuov hnyangx sienx. Ih zanc Việt Nam dauh duqv zunh gorx taux haaix, ninh mbuo nyei sienx daaih hnangv nor. Liuz ih zanc faanv ziux lungh ndiev hnangv nor, buoqc-jaa maaih, yiem Faa^lang^setc maaih, yiem Aa^me^li^gaa maaih, maaih deix sienx daaih sienx jangc mbuo Iu-Mienh zunh daaih, maaih deix sienx jangc Janx zunh daaih. Maiv zeiz mbuo nyei zong-zei. Sienx haaix nyungc yaac maiv zeiz mbuo nyei. Mbuo haaix nyungc mbuo gorngv mbuo haiz sienx liuz haiz longx deix, mbuo domh nzoih sienx hnangv. Meih mbuo sienx nyungc mbuo mangc go deix oc, mbuo mv dungx mangc fatv cung. Mbuo oix ki ki dieh nyungc hnangv. Naaiv lungh ndiev seix zaangc lungh hlo ndau hlo, mbuo nyei die maa gauh hlo jiex. Gorngv mbuo ki mbuo nyei die, ki mbuo nyei maa naaic, ki zuqc meih mbuo ganh. Mbuo mv maaih gong-daqv yaac mv maaih zeiv-buonc deix naaic. Yie gorngv se gorngv daaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei gorx-youz maaih deix camv nyei, mbuo mv dungx dangx hnyouv. Yie mv zeiz gorngv mbuo duqv haaix dauh mv hiuv duqv leiz wuov deix wuov. Gorngv daaih aengx ki zuqc zaangc mienv mienh wuov deix wuov, dongh deix mv hiuv leiz, mv hiuv hlang, mv hiuv aiv wuov deix wuov, sienx daaih duqv buo hnoi liuz zorqv ganh nyei zong-zei daaih qaqv daanh deix. Yie gorngv dongh deix, yie gorngv mbuox naaiv oc, liuz jiex mingh aengx bun naaiv zanc norm zaangc gorngv gorngv deix dien. O, yie se Leiz Danh Orn Siouc, yie fingx Leiz nyei. Zien nyei biauv naaic yiem Oakland, mv baac yie maaih ndeic-liuh yiem naaiv Oroville naaiv. Ih hnoi yie se daaih taux naaiv Oroville nyei ndeic-liuh naaiv. Liuz nor, yie se buangh zuqc gorx-youz yietc zungv yiem naaiv camv nyei dieh zaangc yietc hnangv. Liuz nor yie tengx wuov yaac zoih jaax-njiec siangx dienh mienv liuz, mbuo zeiv naaiv nyanc hnaangx yaac hopv deix diuv nquin deix. Liuz nor se fang youz gorngv taux heuc gorngv yie joux waac hitv naaiv zunh lungh ndiev bun mbuo zuangx zeiv luoqc mienh muoz ziepc nyeic fingx Iu-Mienh. Liuz nor yie jaax-nziouv tov guangc zuiz ndaangc bun yie. Norm baav dorngx nza'heix yie gorngv daaih maaih jiex hlang jiex aiv. zuangx gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, yiem Zong Guoqv, yiem Orn Naamh Guoqv, yiem Liaauh Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Faac Guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Janx-Naa^daa. Haaix ndau se da'faanh mbuo maaih Iu-Mienh yiem nyei dorngx, doix zuqc mbuo mienh muoz haaix dauh zipv buatc muangx haiz se lomh nzoih. Gorngv daaih zuqc deix se lomh nzoih dorh daaih corngh. Gorngv mv zuqc deix se guangc nqoi, mv dungx dangx hnyouv. Mbuo Iu-Mienh naaiv zoqc gau, yaac haiz maiv oix bun maaih dangx hnyouv nyei dorngx yiem zuqc haaix dauh nza'hmien. Liuz nor, a'jang wuov nyei cing-jaa youz haaix nyungc ninh yaac gorngv nzengc aqv. Gouv loz-hnoi piu-piu jiex koiv koiv tin liepc deic, se daaih gorngv nzengc jiex daaih. Liuz nor, yie gorngv ih zanc fatv fatv nyei minc zinh nyei ziangh hoc hnangv. Liuz nor se yie dongh naaiv 1981 norm hnyangx, yie taux Meiv Guoqv deic-bung. Liuz nor se yiem taux ih zanc naaiv fun daaih 40 lengh hnyangx aqv. Yiem Janx-Lauv nyei ziangh hoc nor, yie corc yiem 23 hnyangx Janx-Lauv deic-bung hnangv. Liuz nor mv baac yie wuov 23 hnyangx, yie naaiv 40 lengh hnyangx, 44 hnyangx, 45 hnyangx aqv. Mv baac haiz maiv lauh. Hnangv gaax yiem Janx-Lauv wuov 23 hnyangx zungv gaax gauh lauh nor, haiz maiv haih la'kuqv mbuo nyei cuotv seix deic-bung. Liuz nor, wuov yaac se gorngv taux wuov zong-zei nyei jauv, loz-hnoi mbuo yiem fiuv-ziuh nyei ziangh hoc mbuo yaac yiem wuov mbong zaangc guaix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv nyei wuov yiem gemh hlaang. Maiv gaengh buatc jiex deic-bung jangv, deic-bung yaac mv mingh go yaac mv buatc norqc nqo, deic-bung yaac mv gaengh youh jangv yaac mv buatc domh jangv. Liuz lorz maaih deix mbuo juangc jienv deic-bung zungv za'naaic yietc seix mienh zungv mv duqv buatc yaac haih maaih nyei liuz oc. Ih hnoi weic zuqc deic-bung ziouh dingh goiv yienc daaih, liuz wuov ninh mbuo jienh fouv nzaeng ziuh nyei, nzaeng ndo wuov nyei hungh, nzaeng weic. Liuz nor, Janx-Lauv deic-bung ziouh dingh mborqv baaic liuz, jienh fouv tuix ziuh, mienh maanh yaac liouh lunc biaux, mbiauz maengc nyei ziangh hoc. Nyei wuov daaih maiv gunv haaix nyungc aqv, biaux jiex Janx-Taiv deic-bung daaih yiem jienv yie yiem 3 hnyangx Janx-Taiv deic-bung. Yiem liuz, taux 1979 hnyangx yie jiex daaih taux Janx-Taiv deic-bung yiem sunx liuz 1981 wuov hnyangx yie daaih naaiv deic-bung, se wuov mv nangc 3 hnyangx, 3 hnyangx. Liuz nor yie taux deic-bung daaih yiem jienv, weic zuqc taux naaiv domh guoqv deic-bung yiem jienv naaiv mienh liuz gouv waac. Mbuo nyei die maa ong-gux louc gorngv, Ei, dorng jienv jaa yaac deic-bung mv benx. Yie faanv ziuh daaih mv maaih coc zoux dorng jaa gong, mv maaih coc zoux nyei mienh seix. Duqv deic-bung njien-youh deix, yiem jienv nziex haih duqv hnoi baav njien-youh fai. Ih hnoi aeqv, funx daaih aeqv, mbuo siouc zuqc ong-yie ziex doic nyei fuqv. Loz-hnoi ong-yie ziex doic nyei biaux sen biaux suiv, yietc diuh gorngv-suiv nyanc wuov nyei goix nyanc juangc. Liuz biaux jiex yietc diuh sen suiv dorh jienv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv, yietc doic nzipc yietc doic. M'daaih hnangv jangx cing-jaa youz gorngv nor, maaih ong-taaix cingx daaih duqv ong, maaih ong cingx duqv die, die cingx taux mbuo, mbuo cingx daaih aengx maaih fu'jueiv maaih fun maaih faqv douc jienv mingh. Liuz nor se ih zanc naaiv piaux taux domh ziuh daaih njien-youh gorngv deic-bung naaiv baengh orn jiex, mienh se gorngv domh ndiangx ndiev kuv nziex laangh. Jiex mingh jiex daaih gu'nyuoz nyei wuov lorz zinh lorz nyaanh nyei doqc sou, hoqc ndo wuov nyei mangc nyei jauv, kuh mangc njien-youh nyei jauv funx daaih se duqv buatc dangh aqv. Haaix nyungc mbuo eix duqv kauv wuonh kauv uv nyungc horngh yaac mbuo maaih ziangh hoc mbuo yaac duqv buangh duqv zoux dangh. Zinh nyaanh mbuo yaac da'faanh maaih banh zeic, m'zing mv maengh mbu'zaux mv nauv nor se mbuo daaih yaac zornc duqv daaih gaux longc nyei, mv maaih siou hnangv. Mienh naaiv guai deix naaiv se naaiv nzornc daaih yaac maaih siou maaih longc, mbuo hngongx mv duqv horqc dorngh buatc. Mv baac se gorngv jienh lorqc nor, mbuo zoux duqv daaih maaih longc, ih hnoi longc, ih hnoi lorz, njang hnoi longc maaih longc. Liuz nor aengx maaih yietc diuc dorh nzauh, weic zuqc mienh se gorngv baengh orn deic-bung mv baac mv hec yiem. Laaic duqv gorngv baengh orn deic-bung hnangv loz-hnoi ong-taaix ziex doic gorngv nor, gorngv laaic duqv njien-youh haic aqv. Ih zanc naaiv yiem jienv baengh orn njien-youh deic-bung aqv, mv baac maaih camv diuc nyei jauv kuonx mbuo nyei hnyouv. Yietv daaih mangc liuz naaiv domh ziuh deic-bung naaiv maaih ziex nyungc nyei zong-zei yiem naaiv. Maiv gorngv haaix nyungc zong-zei, maaih deix yaac yietc nyungc zong-zei yaac maiv nzipc. Ninh daaih za'naaic yiem ndo wuov nyei mbu'ndongx horngh, ndo wuov nyei loz-hnoi beiv taux mbuo Iu-Mienh naaiv mv baac corc aengx maaih nyei. Maaih mienh yaac nzipc mbuo ndo wuov wuov nyei ong-taaix nyei jauv yangh loz-hnoi guih jiex leiz nyeic maaih mienh yaac yangh siang-jauv yaac maaih ziex diuh siang-jauv. Naaic se zaaix mienh oix. Naaiv se mbuo maiv haih aapv oc. Liuz nor, ih zanc naaiv deic-bung se gorngv baengh orn deic-bung aqv, nyungc horngh haaix nyungc yaac daaih zaaix mienh oix aqv. Liuz nor, nduov wuov maaih camv nyungc zong-zei yiem naaiv daaih yaac aengx maaih naaiv Meiv Guoqv nyei horqc dorngh, mbuo nyei fu'jueiv mbuo yiem mbuo hnyouv jungh daaih. Mv baac 4 hnyangx 5 hnyangx hnangv liuz bieqc Meiv Guoqv nyei horqc dorngh mi'aqv, mingh doqc sou kauv Meiv Guoqv nyei wuonh kauv uv, gorngv ninh mbuo waac. Ih zanc naaiv mbuo maaih diuc yietv daaih nzauh mbuo Iu-Mienh nyei zong-zei, nqa'haav hingv nziex mv maaih mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei zong daaih mbuo nyei zong-zei nyei jauv, weic zuqc maaih camv diuc zong-zei yiem naaiv. Mv baac mv norm ziangh hoc lorh nor, yie oix gorngv joux ziqc zuiz nyei waac bun taux yietc zuangx ziex luoqc mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev. Mv gorngv yiem Zong Guoqv, mv gorngv Orn Naamh Guoqv, mv gorngv nyei wuov Liaauc Guoqv, Faac Guoqv, Meiv Guoqv, nyei wuov Taiv Guoqv, nyei wuov Janx-Naa^ndaa Deic-Bung, haaix ndau se da'faanh mbuo Iu-Mienh 12 fingx yiem haaix ndau yaac da'hnangv jaa se jaa youz gorngv nor, mbuo mv zeiz yiem lungh yiem ndau mbeux daaih, yiem lungh ndortv daaih, mbuo daaih maaih die maaih maa cingx daaih haih cuotv. Beiv taux maaih diuh ndiangx maaih hnyouv ninh daaih zuqc maaih norm gorn maaih dauh mienh zuangx ninh cingx cuotv daaih. Lungh ndiev zeix daaih nyei wuov deix naaic maaih nyei, mv baac naaic yaac wuov nyei ninh mbuo maaih ziangx ndiangx-mbuox yiem naaic. Liuz nor, ih zanc weic zuqc mbuo norm Meiv Guoqv deic-bung naaiv se zeiz gorngv ninh mbuo Tin-Hungh nyei deic-bung. Mv baac naaiv yie mbuo hungh diex naaiv funx daaih hnyouv jangv nyei, mbuo bieqc daaih nzuonx ninh nyei ndaac-ndiev. Mv baac ninh mv aapv mbuo. Meih nyei zong-zei meih oix nzipc mingh haaix bung gunv meih zoux. Meih gorngv duqv horpc ninh cingx bun deix nyaanh meih. Se meih nzipc meih nyei zong-zei, ninh yaac mv aapv meih, wuov caux ninh nzipc ninh nyei zong-zei. Funx daaih Meiv Guoqv nyei hungh diex funx daaih za'gengh hnyouv ndaauv haic. Hnangv naaic se zorngh duqv ziex cin ziex waanc ziex guoqv ziex norm deic-bung mienh muoz daaih dingh naaiv ziouc naaiv dorv mbuo nyei maengc, njoux mbuo nyei maengc. Liuz lorh nor, liuz nor yie jiex daaih yie gorngv taux mienh muoz doic. Yiem naaiv deic-bung aqv, mingh haaix bung yaac youh binc mbuo mingh, maiv haaix dauh hamh mbuo, maiv haaix dauh aapv mbuo, mv baac doix zuqc mbuo mingh haaix bung se lomh nzoih oix zuqc liouh jangx zuqc deix mbuo maaih norm gorn nyuonh, wuom cuotv maaih gorn, ndiangx cuotv maaih, wuom cuotv maaih nyuonh, ndiangx cuotv maaih norm gorn. Oix zuqc jangx mbuo nyei die mbuo nyei maa. Mv maaih die maa nor maiv haih cuotv. Liuz nor hnangv nor hnamv daaih lorqc nor beiv hnangv ndongc ih zanc mbuo haiz deix waac nyei jauv naaiv gu'nyuoz naaiv mbuo yaac mv oix gorngv muonc. Liuz nor mingh gorngv junh zeiv ti daauh zeic hiuv mueiz, se daaih yaac mv zuqc gorngv muonc. Liuz se gorngv hnangv nor hnamv daaih lorqc nor, ndongc Meiv Guoqv naaiv jien-fouv naaiv ninh mv norm ndau wuov nyei zong-zei naaiv, yie daaih nzuonx haaix ninh ndaac-ndiev nor mbuo daaih oix zuqc guaax ninh nyei dang, oix zuqc zaangc ninh nyei mienv, ninh cingx daaih bun mbuo yiem naaiv. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor mangc daaih ninh zungv mv bun mbuo yiem naaiv nyungc. Ninh hnangv yie zoux mangc tin aqv, zoux hlo nor zungv haih benx hnangv naaic. Mv baac jien-fouv naaiv funx daaih za'gengh hnyouv jangv nyei, mv zeiz gorngv-baeqc nduov mbuo lungh ndiev ziouc dingh mienh muoz. Meiv Guoqv hungh diex gengh ziouc dingh jangv, ninh mbuo hnyouv gengh jangv haic, gauh jangv ndaaih gauh jangv koiv. Meih bieqc daaih yiem ninh nyei deic-bung nzuonx ninh ndaac-ndiev, ninh yaac youv binc meih oix zoux haaix nyungc binc meih zoux. Da'faanh meih mv zeiz zoux nyei daaih zoux waanc nyei deic-bung, zoux cang zoux congx zoux yunh daaih daanc nyei deic-bung, mv duqv daanh ninh nyei doz-leiz naaic, ninh mbuo yaac mv gorngv doqc mbuo. Ninh corc aengx bun nyaanh mbuo daaih nzipc mbuo nyei zong-zei. Liuz nor eix leiz naaiv se gorngv hnangv ei mbuo Iu-Mienh mienh muoz doic mbuo yaac ziouc zungv guai nyei, mv maaih haaix dauh hngongx. Liuz nor dongh mbuo gorngv nyei waac naaiv se gorngv ei naaiv gorngv daaih nor, ndongc Meiv Guoqv naaiv hungh diex nor mbuo mv maaih haaix dauh duqv nzipc mbuo nyei zong-zei aqv. Mbuo oix zuqc caux ninh mbuo nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo mienh muoz zuqc hnamv ndaauv nyei. Meiv Guoqv beiv taux ih zanc mbuo mienh muoz sienx nyei jauv aqv, yangh siang-jauv naaiv daaih Meiv Guoqv ninh zoux gorn, ninh zungv maiv aapv mbuo lorqc nor, horpc zuqc mbuo sienx ninh nyei wuov deix wuov yaac mbuo yaac maiv haih aapv doic. Mbuo oix zuqc mv duqv aengx mv duqv gorngv doqc. Wuov nyei meih oix nzipc haaix nyungc yie fingx meih nzipc, mv baac mbuo mv duqv gorngv doqc, mv duqv gorngv doqc mbuo nyei doic. Mbuo oix zuqc lomh nzoih. Meih sienx haaix nyungc yaac daaih Iu-Mienh, loz-hnoi faam-mueic zeix daaih. Wuov daaih meih daaih gorngv Iu-Mienh nyei waac. Zingh njiec gorngv meih haiz hnamv zuqc loz-jauv yangh gau, mbuo yaac haiz tengx mv duqv mbuo haaix nyungc, mbuo yangh siang-jauv nor yaac se daaih korv-iv nyei. Mv baac mbuo mv duqv gorngv doqc loz-jauv nyei. Loz-jauv nyei mienh yie yaac sienx duqv gorngv ninh mbuo haiz gorngv doqc mbuo siang-jauv nyei nyei. Yie yaac mv tengx yie mbuo loz-jauv nyei wuov deix. Wuov deix wuov, yie mbuo sienx loz-jauv nyei mienh wuov deix yaac maaih mienh ziouc mv hiuv duqv leiz. La'guaih haih gorngv doqc siang-jauv nyei mienh yaac maaih. Deix naaic, wuov nzunc hnoi mv gunv naaic, deix naaic se mienh gorngv dongh hnamv mv beiv liec hnangv, mienh nyei mienh mbuo mbuo. Mv baac yie hnyouv nor yie oix mbuo zuangx zuqc luoqc mienh mbuo, da'faanh mbuo hiuv duqv hangh aiv, mbuo hiuv duqv zoux taux fin-saeng, mv buoqv nor mbuo zuqc gorngv waac zuqc gorngv baengh nyei. Oix zuqc jiex duqv hlauv nzuiv qangx, jiex duqv hlauv gaan dueiv, jiex duqv baengh maaz nziaangx aqv, tim baengh dangv. Hnangv nor naaiv mbuo cingx daaih zoux duqv fin-saeng, cingx daaih nzunc duqv doz zien. Liuz nor, wuov, yie mbuo yangh loz jauv nyei deix yaac maiv horpc zuqc gorngv wuov siang-jauv nyei doqc. Meih maiv yangh, yie mbuo oix zuqc yangh nyei, meih horpc zuqc mv zuqc gorngv doqc yie mbuo loz siang-jauv. Siang-jauv nyei deix yaac mv dungx gorngv doqc loz jauv. Hnangv nor nyei hnyouv yie oix nyei zungv daaih, yie zinh ndaangc maengx yie zoux deix baav ziouv nyei ziangh hoc, yie caangh laangh taux, oix buangh taux mbuo yangh siang-jauv caux loz jauv nyei mienh. Mbuo haih buangh doic dongh naaiv fu'jueiv lorz cien lorz ceqv nyei jauv. Weic zuqc ih zanc nor coc mbuo Iu-Mienh, dongh mienh gorngv yie jiex mbong zaangc coqv hoh njiec daaih dongh jien-jauv ndonc wuov jang huaangx ninh lunc daaih hnangv. Mbuo maiv gaengh hiuv duqv jien fouv nyei doz-leiz ndongc haaix longx, yaac mv gaengh hiuv duqv mbuo ganh nyei buonv-sin. Liuz nor mbuo maaih dorngx zoux daaih dongh naaic, i bung domh mienh fu'jueiv lorz cien lorz ceqv naaic, yie mbuo siang loz jauv lorz buatc siang-jauv nyei mienh, siang-jauv mienh lorz buatc loz jauv mienh naaic, fu'jueiv i bung naaic dorn caux sieqv naaic oc. Liuz maaih dorngx yie buatc zoux daaih bun wuov nyei dorn sieqv naaic maiv lamh kaux dorngx nyei wuov, maiv haih nyiemc cien. Yangh siang-jauv nyei wuov deix, yie mbuo yangh loz jauv nyei mienh, fu'jueiv caux zuqc dorn mienh lorz buatc mbuo yangh siang-jauv nyei wuov deix nyei sieqv, ndor domh mienh yaac ngaengh loc haaix yaac kangx jienv gorngv oix zuqc daaih caux yie mbuo sienx yangh siang-jauv, yie mbuo cingx daaih bun sieqv meih longc. Se gorngv meih maiv zeiz caux yie mbuo yangh siang-jauv nor, yie mbuo mv bun sieqv meih longc. Naaiv dorn wuov bung yaac domh mienh ninh daaih ziouc corc yiem jienv loz jauv, ninh yaac mv nqoi hnyouv. Hnangv nor daaih liuz lorz nor, zoux bun ninh mbuo i hmuangv naaic maiv lamh kaux dorngx. Ninh mbuo yiem yunh, sin seix yiem yunh, maac seix fouh cai, loz-hnoi gorngv wuov nyei fuqv-hei zeix dingc daaih, naamh bung naamh yaac oix zuqc longc, nyouz oix zuqc longc ninh dorng 18. Liuz nor, bun ninh mbuo i hmuangv naaic zoux mingh zoux daaih naaic yietc bung mingh mv taux. Za'naaic liemh cien yaac maiv haih nyiemc, duqv fu'jueiv yaac maiv lamh tim dorngx. Wuov hnangv nor yie buatc zoux daaih wuov bun fu'jueiv maiv lamh ndortv nyei wuov maaih dorngx kaux nor, nyei hnyouv nor yie gorngv oix ziangh hoc yaac zoqc haic. Naaiv deic-bung naaiv se mbuo yietv gorngv taux domh zuangx nyei gong nor, mbuo maaih ziangx ziangh hoc zoux nyei orqc. Mbuo zoux 4 hnyangx maaih wuonh jiex duqv 8 hnyangx. Nzunc hnoi yie corc se duqv 8 hnyangx nyei duqv daaih mv baac wuov nyei wuov zoux mv hingh, maiv zeiz gorngv daan zoux naaic naaic maiv zinh maiv nyaanh mbuo lorz, mbuo ganh oix zuqc zoux daaih wuov nyei bun mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz yiem duqv cingx daaih haih mingh tengx duqv domh zuangx naaic. Domh zuangx gong naaiv mbuo zoux yiem naaiv deic-bung naaiv zoux naaic maiv nyaanh mbuo ganh mienh, maiv zeiz gengh zoux jien fouv nyei jien zoux naaic, mbuo ganh gu'nyuoz buoqv zaangc mbuo ganh eix daaih naaic, maiv maaih ziangh hoc haih buangh duqv taux mbuo zoux fin-saeng, pastor lo haaix m'buoqv. Yie nyei hnyouv yie oix lorz buatc mbuo deix daaih ziex norm saengv nyei fin-saeng naaiv. Daaih liuz nor mbuo gapv doic daaih caangh laangh mv dien norm dorngx. Hoz hnoi nqa'haav hingv mv gorngv mbuo nyei sieqv, mv gorngv mbuo dorn, mv gorngv mbuo sieqv, mv gorngv mbuo dorn, haaix dauh nyei lorz buatc yaac mbuo ndau wuov gueic jiex leih nyeic mbuo oix hnangv haaix nor nyanc, oix hnangv haaix nor, dorn wuov bung oix zuqc ei sieqv. Zuqc yie mbuo nyei sieqv nor, mbuo Tin-Hungh wuov bung oix zuqc ei yie mbuo, oix zuqc mbenc bun mbuo nyanc. Yie mbuo oix nyanc haaix nyungc mbenc bun mbuo nyanc liuz, yie mbuo bun jienv mbuo dorh mingh benx ngongh benx maaz yaac youh binc mbuo. Yie mbuo yaac mv duqv gorngv. Nzunc hnoi daaih zuqc mbuo nyei Tin-Hungh nyei mienh sieqv yie mbuo nyei dorn nor, yie mbuo mingh gan zuqc mbuo nyei sieqv daaih yie mbuo dorh daaih nor, mbuo yaac mv dungx gorngv ih hec mbuo nyei dorn caux mbuo sienx Tin-Hungh cingx daaih bun longc deix jauv naaic mv dungx gorngv aqv. Da'faih mbuo oix nyanc nyei jauv hnangv nor, mbuo nyei leiz-fingx oix hnangv nor, yie mbuo mbenc bun liuz mbuo, mbuo bun sieqv daaih caux mbuo, youh binc mbuo daaih tim jienv mienv zoux haaix nyungc baac yie mbuo zoux da'faih mv zeiz mborqv daic oc. Se gorngv haaix dauh dorh daaih se mbuo mborqv guangc ndau daaih mv maaih gorn maiv baeqc nor, yie mbuo yaac horpc nzaeng, mbuo yaac horpc nzaeng nyei. Wuov zanc yie oix gorngv dien norm dorngx nor, sutv daaih yaac mv maaih ziangh hoc gorngv. Liuz mv baac ih hnoi yie se gorngv deix hopv diuv nquin daaih nyei naaiv gorngv dien deix dorngx hietv naaiv gu'nyuoz. Yie naaiv mingh wuov douc nqa'haav hingv aac, mbuo yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo daaih yie naaiv aqv, louh donx mbaengx aqv, mingh jomc aqv, jauv dauh longc biaux, maiv hnangv loz-hnoi mbuo gorngv corc aengx haih biaux lorqc, mv biaux aqv. Mbuo daaih jomc naaiv, yie naaiv mingh nqa'haav hingv yaac mbuo yiem zuqc Tin-Hungh deic-bung บางที yie mbuo yaac haih mingh nyei, mv baac liemh zeih norm ziangh hoc aqv, benx zuqc yie mbuo yangh gau loz-jauv guinh mingh. Corc se mv gaengh haih wuov nyei nyunc duqv gorngv oix zuqc mingh siang-jauv, jauv fu'jueiv yaac se buatc mienh nyei nor mv hiuv nyei nor se nor coc nor buatc mbuo gan mbuo nyei, buatc ziouc mbuo nyei se nor guaih doh jienv. Guaih doh jienv naaiv mangc jiex haaix zanc mbuo nyei seix m'zing njitv ba'lorqv ndau fu'jueiv daaih mingh lorz mbuo Tin-Hungh bung se mangc mbuo caux siouv nziex weih, mbuo Tin-Hungh mbuo mingh ndaangc, mbuo hiuv duqv jauv louc aqv. Nqa'haav hingv fu'jueiv haih mingh lorz duqv buatc mbuo nyei se mangc mbuo yietc zuangx caux siouv nziex weih. Mv norm ziangh hoc yie mbuo ganh maaih mbuo jauv yangh mv baac yie mbuo yie nor yie ganh nyei buonv-sin nor yie mv gorngv doqc. Wuov nyei haaix bung yaac zong-zei, sueih binc mbuo nzipc. Mv baac hnangv yie gorngv nor, fu'jueiv lorz buatc doic naaiv, mbuo mv dungx kangh aqv. Yie naaiv mingh aac, mbuo zuqc haaix dauh duqv haiz, haaix dauh duqv buatc, yaac se mbuo fu'jueiv mienh. Mv baac mbuo gorngv norm dorngx naaic bun mbuo zuangx mienh muoz, gorx-youz nyaam muoz, lorqc hlo nyei wuov deix yietc zungv da'faanh haaix dauh nyei fu'jueiv lorz zuqc haaix bung yaac lomh nzoih zuqc nqoi hnyouv. Ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo mv zeiz dorh mingh zoux win zoux wuov, mv zeiz dorh mingh daix nyanc. Wuov nzunc ninh mbuo dorh mingh dorng jaa hnangv, oix zuqc bun fu'jueiv njien-youh, oix zuqc bun fu'jueiv kuh yiem. Ninh mbuo oix nyei jauv mbuo yaac oix zuqc ei bun ninh mbuo, ninh mbuo dorh mingh aqv. Beiv taux ninh mbuo mingh zaamc miev bung yaac, ninh mbuo ganh mingh zoux jienv mingh zaamc miev, ninh mbuo yaac diuh gong-daqv. Se gorngv mbuo Tin-Hungh bung yaac, yie mbuo bun mbuo dorh mingh, mbuo sienx Tin-Hungh yaac diuh gong-daqv longx nyei oc. Zuangx mienh muoz aac, ih hnoi naaiv se gorngv japc zaanh hnyangx, zih hlaax 27 ih hnoi, yie Leiz Zanc Orn, laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Yietc zungv lungh ndiev mbuo yietc zungv duqv haiz. Yie mbuo naaiv yietc dauh gorngv deix dauh gorngv deix, mbuo buoqc zaangc nyei jauv, nqa'haav hingv zuqc horpc fim horpc eix, dongh fiem dongh eix, maaih dorn maaih sieqv lorz buatc domh nzoih daav cing-jaa gauh longx jiex zinh ndaangc loz-hnoi oc. Gorngv deix mbuo naaiv oc, buangh gitv yietc zungv maaih fing maaih songv oc.